Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, paulwan. Tinagaga a karpentero. Nalaing a karpentero ti ama ni Rey. Ngembasit laeng ti balayda. Iti salas matan ti pangpanganan ken paglutlutuanda. Gapo iti daytoy, mabain ni Rey amang imbitar kadagiti classmate na ijay balayda. Nagpipintas ken dadakkel ngamin ti babbalay dagiti classmates na. Ni Nene a classmate na ti kanayon amang kantyaw ken kuana. Gapo ta nakitanan ti basit a balay da Rey. Ti maipanakla ang ni Rey, kati kinaanos, kan kinagagat ti amana, a karpentero. Iti may sangal daw, Nanang, apay nagbasit da ito'y balay tayo, idinto ta mabigbig a karpentero ni tatang. Agan anos tayo anak ko uray basit yu balay tayo. Agurnong pay ni tatang yu. Tapno makapatakder tayo iti dakkel a balay. Talaga, nanang? Wen, anak ko. Saan ka di anadakamat ni tatang mo dayta? Saan mat? Tunggalag damagakin kwa na, sana sumungbat, agulimak matlatan. Di na ngamin kayat nga ununaan tayo iti plano na. Ay, makigdot kan tulaangan. Addan to dakkel a balay tayo. Yehey! Kayat ko, tay adda bukod ko asiled, kan addan tupay nalawa a kusina, kan salas tayo. Tapno ayabak to amin na classmates ko, ipasikat kunto kadagiti classmates ko, tidakkel a balay tayo. Sige, matungpal day ta nga arapaap mo, Rey. Bakit? Inakagtrabahon. Oh, tay balon mo. Malipatan manan. Insaga na anak iti balon ko? Ay, saan ko man talibre matikan kanan mi. Tabak nang di pagtrab-trabakwak ita. Ay, kasta ka de. Uwin, bakit? Kaya't da ka no asyak timang tarimahan iti balayda. Kasano ngamin, dagiti mo na ang karpentero da, sinsinanti naramid da, naperdi adagos. Ay kat saya atom nga rod tapno si kanti alaan da a karpentero da. Uwan, bakit? Nakunada ngamin kanya, ano nalagda ken napintas ti aramid ko? Siya kun ti alaan da a karpentero amang tarimaan iti balayda. Mami, itala nga makitak day ta a karpentero Diyak nga minan pinastrag dagiti karpentero, tanadlaw ko nga imbes nagtrabaho da. Maturog da matgayam. Anya? Sinsinan pa iti trabaho da. Ay, sumot lagayam anarakrak adagos di tinarimaan da asined ko. Nagdamdamaga, kat nalaing kano a karpentero ni Tony. Tony gayam tinaganday ta a karpentero tayo. Wan iha, makita kat nagagat ngagpaiso. Sapay kumatag na nayon akasta. Tatang, awan klase mi ita a Sabado. Mabalin ka di sumuro takin kayo di pagtrabahwam. Amang ano agpapanawa ka laang ijay. Saan tatang? Tulungan ka kit di Sige, sumurot ka nga rod. Sige, agpakada kini nanang. Isuday ito iti anak ko, ni Rey. Kaya't nakano ngamin na makita ti pagtrab-trabahok ita, iso ngayon surot ko, ma'am. Naimbagngal daw mo, Rey. Naimbagngal daw yumet, ma'am. Nalaing ka, Rey. Kasla imala ka kinitatang mo. Naglawagayam da iti paraangan nyo, ma'am. Nagdakkel pa iti balay yo. Mabalin ka nga agay-ayam dito, Talaga, ma'am? Wen, kabayatan nga urayam ni tatang mo, agay-ayam ka. Amo yun, nanang. Nagmayat ti balay at tartarimaanan ni tatang. Baknang kanut akin kukwa iti dayjay. O nanang, kan
Nagsingpat dapay. Isurot na kamanan kano ni tatang mo, no saan kang agbangad-bangad. Sa anak mo't ngagbang-bangad Nasaya at no kasta, anak. O sige, ayabamon ni tatang mo, tamangan tayon. Alare, kita amjay kusina yo. Apay ti kusina mi. Marmar bamot ten. Uyaw manan ti balay mi. Ibagbagak lang dipod no. Nakamamak ti kasta kusina re. Tarimaanan to ni tatang ko. Kunak man no nalaing a karpintero ni tatang mo. Kusina lang di namot matarimaan. Diyak masungbatan day ta sa ludsud mo, nene. Karpintero ni tatang mo. Rumbang kumaan na pintas, kandakkel ti balayo. Anya ti makunam iti balay nga inaramid nito ni iha. May salang ti makunak, mami. Talagaan na laing a karpentero ni Manong Tony. Iso lang tinakakita ak iti naisang sangayan nga abilidad kan kinagakat. Ang apay asaan asimrak itangal daw. Jak pa'y ngarod na itadya sweldo na. No kayat yo. Idagas kon ti sweldo na iti balayda. Total, inak matlag trabaho. O sige man ngarod anak ko. Tapno maamuam no apay asaan asimrak ita. Re, mapan ka man iti siled mi. Ited mo daytoy adanong ka ni tatang mo. Ha? Sana simrek iti trabaho ni tatang ita? Saan, anak ko? Madingamin tirik nana. Kasta ka di? Wen, ala, ingka ited daytoy danom nga inuman na. Nanang. Adda ko tsi asim mardang. Asino nga taday ta? Ha? Babae, ti bimabae ti kotse. Anya nga tati kasapulan na. Umay ko lang itiday ti sweldo ni Manong Tony. Tasan mat ngamin asimrek itangal daw. Agsakit ngamin, ma'am. Kasta ka di? Kayat na ti sumrek. Ngam di na kanumat kabailan. No kasta. Awatan nyo latan ti sweldo na. Agyamanak, ma'am. Tanay dagas yu dito yung nanumo abalay mi. Ay, day ti gayam ti balayo. Wen, ma'am. Basit laeng abalay. Sana bali, tanasaya at tao ti agnanaad. O sige, inakon. Ibagayo ka ni Manong Tony asumrak inton bigat. No, nasaya aton tirik nana. Idala ang anaam mo, kabasit gayam ti balay da Manong Tony. Kasta ka di iha. Kasi damat, mami. Ay, No addaman nas ka natulungan tayo. Isuday ta ni Manong Tony. Amok, mami. Adon tinatultulungan nyo. Gaputa may isa kayo apilantropo. panunutak no kasano ang matulungan ni Tony, iha. Agyaman hak, mami, no matulungan nyo ni Mang Tony. Sigurado ang maragsakan ti pamilyana. Mapan kan agtrabaho? Wen bakit? Sayang ti aldaw. Apay, mayatan ti reklam? Mayaten. At adang agsakitak. No adakla dito yan nakaidda. Ay, agan-anad ka nga rod, Saan ka din na sumurot ni Ray? Saanan? Adda ka no project nga aramidan na. Inton sumarunon ton asumurot kan ka. Impagtasimrak kan, Tony. Uwan, ma'am. Kabaila akong tagtrabaho. Kaya't ko nga agaramid ka iti balay. Toy Story ti balay nga aramidam. Ay, sige, ma'am. No, day tati kaya tiyong aramidat. Italag ko kan katiplano kan panangaramid. Katsapay la ko mata di nakpaayan. Dakkel ti panagtalag ko kan ka, Tony. Kastoy abalay ti kayat ko apagbalayan tayo, tatang. Nalawa na kiti silid na dito abalay, anak. Kanada kusina, salas. Nalawa pa gaya, ma'am. Wan nga rod, ngam saan tayo mat abalay? Imparamid dala dito kanyak. Ngam, apay ang nagpaaramid da kan ka iti balay.
idin to tanagdakkel kun nagpintas meten ti balay da. Jakman amo. Ang mga napagbalayan di anak na abalasang. Kasta ka di? Nas ka na nalagda ka na pintas ti panakaaramid da ito abalay, anak ko. Apay anas ka na nalagda, tatang. Saan tayo mo't apagbalayan? Uray balay ti sabali. Nas kin latang aramid at anasayat. Tap nagtalinaid ti panagtalek da kanya. Ay, kasta gayam, tatang. Ken may sa anak ka na irwam nga agar-aramid iti sinsinan abalay. Kasano day tan lakay? Maibos mat amin nga oras kan panawon mo iti panagaramid mo iti balay jay boss mo. Ket, anya ngay nga rod bakit? Di ka pa yan agin ina na. Lepasak lang tapno saan mo't akababain. Kalpasan amalpas mo, anya nga rod ti aramidam. Tintutangdan ko, isunton ti pagpaaramid tayo ti balay tayo. Ay, kayat mo asawan. Padakkalamutan dahi ti balay tayo? Uwen kayat ko ang matungpal di arapap ni Ray abalay. Ay, sigurado ang maragsakan ni Ray iti dahi nga imbagam, lakay. Ray, saan matlat natin makkal to'y balayo? Basit latamat kan marmarba. Kwa, nene? Ala, jay balay may nagpintasan. Umay kay jay balay may tapno makitam. Nakita kon. Nagpintasan niya. Wen, Umunag kantoy jay balay may atap na makitam ti unag na. makapaapala talaga di balay yun, nene. Nagpintas. Wow! Nalpasan ti balay nga inaramid mo, tatang. Uwen anak. Nagpintas. Saan asinsinan ti panangaramid ko iti dayta abalay. Talagang impakat ko amin akabalak. Kastanto kumamot ti balay tayo, tatang. Apay kid din asaan nga anak ko. Mabalin ka diti sumrek. Kaya't ko ang makita ti unag na. Sige, kitaam ti unag na anak. Magustuhan ka di da ito balay nga inaramid ni tatang mo, Ray? Wen, ma'am, nagpintas talaga. Nang runa dito yung unag. Talaga analaing ni tatang mo a karpintero. Imbaga kinitatang ko, akastoy kumamot ti aramidan na abalay mi. Kasta ka di eh. Wen, ma'am, nalawat ti kayat ko abalay. Tapno ayabak to dagiti classmates ko, ket agaayam kami. Nagswerte kayo, ma'am. Dakkel lang arudan ti balayo, at damanan ka barbaro abalayo. Swerte ka mo, Ray. Ha? Apay anak ko na yun day ta, ma'am. Ngamin, naadaan ka itinaanos kan nagagat a karpintero nga ama. Wen, ma'am, iso na lang tawan balay mi akastoy. Hangam, addanto ka no. Agur-urnong ni tatang ko, tapno makaaramid iti dakkel a balay mi. Imbaga na daytakan ka. Wen, ma'am, ingkari na day ta kanya. Nakitak ti balay nga inaramid mo, lakay. Talaga analaing ka a karpintero. Nagustuhan mo't lang bakit. Wen kadagiti amin a balay nga inaramid mo. Dayjay ti pan nakapaborito. Kasta ya. Wen, ay, kasjay tumat ko mati aramidam a balay tayo. Apay kid din asaan ngay. Ay, ne, papanam ngay. Inakalaan tangdan ko ang nagaramit iti dayja balay. Bakit? Sige nga, Rod. Sa paam ti agawid taagigiddan tayo ang mangal daw ka ni Ray. Nalagda ti panangaramid mo iti dayjay a balay, Tony. Kaya't naasawan, uray no saan mo apag naedan, saan lata asinsinan ti panagaramid mo. Impay ko ti dedikasyon ko iti abalay, ma'am. Uray saan asyak ti agnaed. Kaya't ko ngamin, asaan tulat ta maikat ti talag ti tao kanya? Ay na, nasabalila a karpintero dayta. Sinsinan ti panagaramid na, tasaan na ako ko. Sabali ak, ma'am. Inyari ko abalay ko dayta. Diyak kaya't asinsinan ti pagyanan ti pamilya kabalay. Kinapudno na, talaga ako kwam dayta abalay, Tony. Anya?
Impaaramid ko daytakan ka. Takayat ko nga adda pag naudan nyo iti pamilya. Ma'am, saan kayo ka diya mangrabrabak lang? Saan? Ala, ayabam ti pamilyam kat agyan kayo dita. Kukwayo dayta, tasika tinangaramid iti dayta abalay. Naragsak ni Ray. Ta saan na apagarupan at ibalay nga impatakder ti amana kat isuda gayam ti agnaed. Bendisyon dayta kadakwada. Gapo iti kinagagat kan kinapudno ti amana nga agtrabaho wenno agkarpentero. Dayta ti supapak ti kinasayaat ni Tony a karpintero. Bueno ubing, titan tinagibusan, ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon, Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y kahistasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.